Mae'r wyddoniaeth tu ôl saethyddiaeth yn ymwneud ag egni potensial ag egni kinetig. Egni potential yw pan mae pethau'n llonydd, ie? A egni kinetic yw pan mae pethau'n symud. Yn union! So ti'n rhoi saeth yn y bwa a tynnu'r cordyn nôl, a fe'n creu tensiwn yn yr cordyn, dyna'r egni potensial. Mae fe'n llonydd, ond mae 'da fe potensial i symud. Yn fwy na hwnna, mae fe eisiau symud. Felly, beth sy'n digwydd pan mae'n gadael y bwa i fynd? Wel, mae'r egni potensial yna yn troi mewn i egni kinetig, a mae'r saeth yn hedfan yn gyflym tuag at y targed. Fel hyn? Bullseye! Da iawn, Rhys! Gai tro arall? A wedyn na i gael tro, ie? Falle. Ydy'r saeth yn hefan syth trwy'r awyr? Wel, wrth i'r saeth adael y bwa, mae fe'n plygu rhywfaint yn yr aer. Tyma bach fel cynffon pysgodyn yn symud o'r dde i'r chwith drosodd a throsodd, nes bod e'n bwrw'r targed. Ah! Y frwydr fawr. Brawd bach yn erbyn brawd mawr. Gewn ni un shot ar un i weld pwy sy ore? Gobeithio bod ti'n barod i golli. Wel, gobeithio bod ti wedi paratoi dy hunan feddyliol i golli. Right. Oh! Da iawn, Rhys. Reit de, go fi. Tap message yn ti? Oedd yn mor agos. Beth am un shot arall te, i benderfynu. Oce de. Bydd yn ffrind i fi eto nawr, please. Fi'n lico ennill, fi'n lico ennill. Gwyddoniaeth yw'r enillydd heddi.